Aeg on hea ja õige ka juba järgmise kevade aiaehituslikest töödest unistada või siis luua endale veesilm hoopis tuppa. Igal juhul saab nüüd nädala jooksul kõike Heisnerit puudutavat Schetteligi veebipoest osta suure allahindlusega. Anita, kas on olemas sellised veesilmad, mida saab tõesti nii näiteks rõdul kasutada kui ka talveks tuppa tuua, et oleks ka toas külmal ajal mingisugune rohenurk? Saksa kvaliteediga Heisneri firmal on hästi mõnusad kompaktsed komplektid valmismõeldud, mida saab kasutada nii õues kui ka toas. Heisneri on hästi vahvalt kokku pandud komplektid, kus on juba valmis anum, veesilm, on valmis purskaev, pump ja valmis ka taimekorvid, kuhu saab siis inimene vastavalt oma maitsel, oma soovidel taimed sisse osta juurde panna. Õues on sügis ja praegusel ajal veesilma tegemine välja on siiski üks suuremat sorti ettevõtmine. Jõuab küll teha, aga hea on näiteks praegu alustada planeerimist, millist veekogu järgmisel aastal aeda soovida. Kuidas seda üldse võiks planeerida? Sügis on ideaalne aeg planeerimiseks, et sul kevadeks oleks tegelikult kõik juba aias valmis. Mida peab inimene teadma? Inimene peab teadma seda, kui suurt veesilma ta tahab. Kuhu ta tahab seda panna. Ta saab tegelikult Heisneri veebilehelt välja arvutada, millised on tema vajadused. Ehk et kas ta tahab teha koske, koseefekti, kas ta tahab panna purskaevu, kas ta tahab lihtsalt teha veesilma. Kuidas seda suuremat sorti veesilma komplekteerida? Pumba peab talveks välja võtma, aga kuidas valgustitega lood on? Valgustid võib iseenesest ette jätta, aga kui me juba nagu nii võtame pumbad veest välja, kuna nii-öelda meie talved on ka üle miinus 20 graadi, iseenesest Heisneri pumpasid võib hoida kuni miinus 20 graadi vees. Aga võivad tekida veekahjustused. Ma saan aru, et veetaimede jaoks on valikus ka erinevad istutuskorvid. Valikus on olemas ka erinevad veetaimede korvid, erineva suurusega, erineva kujuga, kuidas keegi inimene soovib. Lisaks võib kasutada ka täiendavalt tekstiile. Millised need Heisneri valgustid on? On neid, mis uputatakse vee sisse, aga kas oleks mõistlik osta praegu sügisel ka mõned komplektid, mida võiks kasutada hoopiski teede peal ja taimede vahel? Valgustite osas on hästi head võimalused, lai valik on erinevad värvikammad, on erinevad tüüpinad. Ehk et valgustitega on ka see variant Heisneril olemas, et päeval ta ei põle, sest päeval ju see valgustus erilist efekti ei anna. Kui läheb pimedaks, kaob valgus ära, siis ta automaatselt lülituvad lambid sisse. Ja muidugi on olemas ka valgusvoolikud, mis on äärmiselt kvaliteetsed. Te saate veesilma sellega valgustada, te saate teeradasid valgustada, terassi valgustada. Schetteligi e-poes on lai valik Heisneri tooteid väljas. Kindlasti me veel ka täiendame vajalike vahenditega ja suuname ka vajadusel Heisneri kodulehele, et inimene saaks omale kõik vastused küsimustele, mis on vaja. Või siis kirjutage, vastame samamoodi. Tänasest hommikust alates nädala aja jooksul saate osta Schetteligi e-poest Heisneri tooteid 30% soodsamalt.